Kuv lub npe hu ua Tsim Nuj xeem Hmoob Vaj, peb yog cov uas tuaj tim zos Vaj Loog Tsua tuaj thaum xyoo 2005 ntawd, thiab kuv tau mus kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm hu ua Roseville High School nyob hauv nroog Fresno, xeev California. Kuv mus pib kawm nyob rau qib 10. Thaum lub sij hawm ntawd kuv kuj muaj ib co phooj ywg coob heev uas yog tib co lawv nyuam qhuav tuaj tshiab ib yam li kuv thiab. Muaj tej tug peb kuj tau kawm ua ke tib hoob, tiam sis tej tug ces nyias kuj mus kawm txawv nyias lawm. Tab sis thaum txog lub caij noj su, ces peb mam li los mus sib nrhiav los mus nyob tsheej pab tsheej pawg zaum ua ke sib tham ua si. Thawj thawj xyoo kuv mus pib kawm ntawd mas tsis paub ib lo lus li. Kuv mus kawm nyob rau ib hoob uas yog hoob biology, yeej tsis muaj ib tug neeg uas kuv paub li thiab. Thaum ntawd tseem npab nauj heev, mas kuj yog ib qho ua rau yus txaj muag kawg li. Nyob rau tib hoob ntawd los kuj muaj ib tug ntxhais Hmoob lub npe hu ua Seej Yees no, nws yug nyob rau teb chaws Amelikas no, thiab nws hais lus Amelikas nkaus xwb. Tej thaum kuv muaj dab tsi xav mus nug nws los kuv kuj ntshai kuj txaj muag thiab. Wb kawm ua ke los tau rau lub hlis wb yeej tsis tau hais ib lo lus ua ke li. Thaum lub semester ntawd kuv yeej tsis tau qhab nees zoo, kuv tau ib tug F nyob rau hoob ntawd. Dhau li ntawd los mus ces kuv thiaj li ua tiag yuam kuv tus kheej mus nrog Seej Yees hais lus, thiab thov kev pab ntawm nws rau tej lub sij hawm kuv tsis to taub tej yam dab tsi. Thaum ntej mas nws kuj tseem muaj ntsis txaj muag tsis tau swm nrog kuv hais lus, yus nug li cas nws kuj teb li ntawd. Tiam sis dhau li ntawd los mus nws kuj yog ib tug neeg kheev tham kawg li. Txij thaum ntawd los ces kuv thiaj li kawm tau zoo zuj zus, txawm yog kuv tsis tau A, kuv tau B xwb los kuv twb zoo siab lawm. Xyoo tom qab ntawd ces Seej Yees wb tsis tau kawm ua ke tib hoob lawm, tab sis wb kuj tseem tau kawm nyob rau lub sij hawm kis las los yog ua PE ua ke ntawd. Thaum ntawd kuv cia li nyiam Seej Yees hav heev, xav kom Seej Yees cia li yog kuv tus hluas nkauj lawm xwb. Kuv thiaj li tau nrhiav sij hawm mus nrog nws txuas ncauj txuas lus saib nws puas nyiam kuv. Muaj tej thaum kuv kuj tham tej yam lom zem txaus luag kom wb ob leeg ib leeg hnov ib leeg lub suab luag, thiaj li yuav muaj kev sib ncawg thiab sib paub siab. Thaum ntej kuv kuj xav hais tias tsam Seej Yees ho yog ib tug neeg xaiv xaiv hluas nraug, ntshe nws yuav tsis kam lees yog kuv tus hluas nkauj li. Tab sis qhov tseeb tiag nws kuj tsis yog ib tug neeg phem, thiab nws kuj tsis yog ib tug neeg yooj yim. Yog hais tias leej twg ua zoo rau nws, ces nws kuj ua zoo thiab coj zoo. Dhau li ntawd los ces kuv thiab Seej Yees wb thiaj li niaj hnub ua ke, vim wb muaj kev sib raug zoo thiab wb ob leeg sib ntseeg siab lawm. Thaum wb twb kawm txog qib 12 lawm, wb kuj tau sib tham hais tias yog wb kawm tag high school ces cia wb sib sau los nyob ua ke sib yuav tso, wb ob leeg mam li rov qab mus kawm ntawv txuas ntxiv. Los mus txog rau thaum lub plaub hlis tsib hlis xyoo 2007 ntawd ces wb thiaj li ua ke mus koom lub senior prom. Wb kuj thaij tau ib co duab ntau heev, muab sib pub rau wb tej phooj ywg tau coj mus saib, thiab qhia rau lawv hais tias tsis ntev tom ntej no ces wb twb yuav sib yuav lawm. Tag nrho wb ob leeg cov phooj ywg sawv daws kuj nrog wb zoo siab heev, thiab thaum ntawd los kuv twb txawj tsav tsheb lawm, ces kuv yeej coj Seej Yees wb mus ua si rau ub rau no lawm thiab. Muaj ib hnub kuv tau coj Seej Yees wb mus ncig txog rau pem tab laj zos Vib Nais, kuv txawm mus ntsib ib tug qub phooj ywg poj niam. Thaum ub peb nyob tim zos Qhov Tsua, peb nyob ob lub tsev sib ze, ces wb txawm cia li sib tham txog kev noj qab nyob zoo muaj li 5 rau 10 nas this, ua rau Seej Yees nkag siab yuam kev, thiab zoo nkaus li meem txom nws, ces nws txawm cia li taug kev nrawm nroos mus tsis xav tos kuv lawm. Tom qab ntawd ces Seej Yees kuj muab qhov no coj los ua ib qho teeb meem ua kev chim, nws yeej tsis nkag siab thiab tsis ntseeg kuv li. Seej Yees kuj chim rau kuv tau ob peb hnub, nws tsis kam nrog kuv mus ua si rau qhov twg li lawm. Kuv los kuj ua siab ntev ntxias kom nws nkag siab thiab nws muaj kev zoo siab xwb. Thaum wb twb kawm tag high school lub rau hli ntawd, kuv thiaj li los mus sab laj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv yuav yuav poj niam. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias peb tseem txom nyem heev, tsis tau xav pub kuv yuav poj niam tam sim no. Ces kuv thiaj li hu mus hais rau Seej Yees hais tias kuv txiv tsis tau xav pub kuv yuav poj niam tam sim no, es cia wb kawm ntawv mus li ib ob lub xyoos tom ntej no, saib lawv cov laus pom zoo li cas tso. Thaum ntawd zoo nkaus li Seej Yees yeej tsis xav ntseeg kuv, nws tseem xav hais tias ntshe yog kuv dag xwb, ua rau nws chim heev rau kuv thiab ntu ntawd mas zoo nkaus li wb cia li muab yam ub yam no, muab tus ub tus no coj los ua teeb meem sib cav sib ceg tas mus li. Muaj tej thaum Seev Yees tuaj saib kuv, es kuv ho hais tau tej lo lus tsis haum nws siab, ces nws yeej chim kiag tam sim ntawd thiab khiav mus tsev lawm. Muaj tej thaum kuv ho mus saib Seev Yees tim nws tsev, wb ho tau tso dag tau tej lus mob siab me ntsis, ua rau nws chim ces nws cia li muab kuv ntiab kom kuv cia li khiav los tsev thiab. Thaum ntawd kuv muaj twb zoo xav los kuv txoj kev kawm ntawv los zoo nkaus li tsis paub xyov yuav mus kawm ua dab tsi li. Ces kuv thiaj li txiav txim siab yuav mus nrog kuv ib tug txiv ntxawm nyob rau puag tom Oklahoma mus ua hauj lwm rau tod. Tab sis ua ntej ntawd kuv rov qab nug Seev Yees hais tias seb nws puas kam yuav kuv lawm. Seev Yees kuj teb rau kuv hais tias tam sim no nws npaj siab yuav rov qab mus kawm ntawv txuas ntxiv lawm, es nws tsis tau xav sib yuav tam sim no thiab. Zoo li txhua yam hauv kuv lub neej cia li hloov ua dog ua dig, tsis muaj ib lub hom phiaj tseem ceeb rau kuv txoj kev kawm li lawm. Ces noj peb caug xyoo 2007 ntawd tag tawm rau xyoo 2008, kuv thiaj li txiav txim siab mus nyob rau tom Oklahoma mus ua hauj lwm rau tod, mus khwv nyiaj ib ntus saib zoo li cas tso. Kuv yuav rau rau siab mus ua hauj lwm kom tau me ntsis nyiaj, yog hais tias Seev Yees tseem kam yuav kuv, ces kuv yuav yuav Seev Yees xwb. Thaum kuv mus nyob rau tom Oklahoma tod los Seev Yees wb kuj tseem niaj zaus sib tham xov tooj, thiab wb ho qhib tau ib leeg ib tug Facebook account, ces wb kuj sau message sau ntawv sib nug moo kom ob leeg haj yam nyob sib ze xwb. Tiam sis txoj kev hlub txawm ua zoo npaum twg los yeej swb kiag ob leeg nyob sib ze koom zej koom zos ua ke lawm. Qhov tseeb tiag ces Seev Yees twb tham tau ib tug hluas nraug nyob rau pem Stockton tuaj li 1 xuab moos 30 nas this xwb. Thaum ntawd Seev Yees tus hluas nraug los nws twb muaj nws ib tug hluas nkauj swm swm lawm, zoo nkaus li nws tsuas lam tham Seev Yees ua si xwb. Los mus txog rau lub tsiab peb caug Fresno xyoo 2009 2010 ntawd, kuv kuj ho cia li tsis muaj caij los mus noj peb caug kom tau nrog Seev Yees ua ke li. Thiab xyoo ntawd los Seev Yees tus hluas nraug nws ho raug nws tus hluas nkauj muab tso tseg lawm, ces nws haj yam kho siab. Nws thiab nws ib co kwv tij muaj li tsib rau leej, lawv thiaj li tuaj nrog Seev Yees koom tsiab peb caug ua ke. Tau ob peb hnub thaum noj peb caug ntawd los kuv cia li hu tsis tau Seev Yees li lawm thiab. Kuv sau message cia rau hauv Facebook los Seev Yees yeej tsis teb rov qab li. Thaum noj peb caug yuav tag tsuas li ib hnub lawm xwb, ces Seev Yees tus hluas nraug thiab lawv cov kwv tij, thaum lawv tuaj ua ke ces lawv kuj xauj hotel ua ke. Tiam sis hnub ntawd ces ib co yuav tau rov qab mus tsev ua ntej lawm, tshuav Seev Yees tus hluas nraug thiab nws ib tug kwv tij nkawd ob leeg lawm xwb. Ces nkawd tsis xav mus xauj hotel, nkawd thiaj li los thov Seev Yees lawv tsev pw ib hmos. Seev Yees niam thiab txiv lawv los kuj yog ib tsev neeg zoo, kuj tsis xav li cas, thiaj li nrhiav chaw rau Seev Yees tus hluas nraug nkawd los so. Tag kis sawv ntxov li 6 moo xwb ces nkawd twb xub sawv ua ntej, thiaj li mus khob Seev Yees lub qhov rooj txaj. Thaum Seev Yees sawv los ces Seev Yees tus hluas nraug thiaj li hais rau Seev Yees hais tias, Seev Yees, koj pab coj wb kev mus yuav ib co qhob ceb lauj ceeb tso, es peb mam li rov qab los hnav khaub ncaws peb mam li mus tom tshav pob yom. Seev Yees thiaj li teb rau nws hais tias, Es lub chaw muag qhob ceb lauj ceeb ntawd twb nyob kiag ntawm tshav pob sab tid xwb ne. Nws tus hluas nraug ua txuj tsis paub ces thiaj li hais ntxiv hais tias, Koj txhob hais dab tsi ntau es koj cia li coj wb mus tsuag tsuag los xwb, tsam ib ntsis no ces neeg ho tuaj muab yuav tag lawm thiab. Seev Yees thiaj li xav zoj tam sim no kuj tseem ntxov heev, thiab nws tsev neeg los twb tsis tau sawv ib tug li. Yog li ces mus los mus. Seev Yees tseem hnav nws cev pas ntsa mam pw thiab ntxuav muag tsuag tsuag cia li muab nws cov plaub hau qaws khiv ua lub yiv twm rau saum taub hau, ces tawm nrog nkawd mus lawm. Ua cas ho tsis yog mus rau tom tshav pob es mus yuav qhob ceb lauj ceeb, ho cia li tsav tsheb ncaj nraim mus txais txoj kev loj 99 lawm xwb. Thaum ntawd ua rau Seev Yees mam li poob siab nthav, nws thiaj li nug nkawd hais tias, Ua cas peb ho mus li no lawm? Seev Yees tus hluas nraug thiaj li teb hais tias, Thov txim, kuv tsis tau hais qhia rau koj xwb, tab sis tam sim no kuv coj koj mus yuav lawm na. Thaum ntawd Seev Yees maj ntuj maj teb ces nws yeej tsis nqa nws lub xov tooj, yeej tsis nqa ib yam dab tsi nrog nws li, vim nws tsuas xav hais tias nws coj nkawd kev mus yuav qhob ceb lauj ceeb xwb, thiab nws yeej tsis npaj hais tias yuav tawm hauv tsheb li, ces nws cia li hnav li ntawd tuaj mus lawm. Seev Yees tus hluas nraug thiaj li rov qab hais ntxiv hais tias, Seev Yees, koj tsis txhob ntshai, kuv yeej yuav koj tiag tiag. Ib pliag no xwb ces kuv ib tug txiv ntxawm lawv mam li mus fi xov qhia rau koj niam thiab koj txiv lawv paub. Thaum hnov li no mas Seev Yees haj yam quaj heev. Nws hais kom nkawd cia li nres tsheb xwb, yog hais tias nkawd tsis nres tsheb ces nws yuav qhib qhov rai tawm, poob rau hauv kev raug tsheb luam tuag lawm los kav liam li ntag. Tab tom thaum lub tsheb roj yuav tag thiab ces lawv thiaj li yuav tawm mus sam roj, thiaj li kom nws tus kwv tij los mus tsav es ces nkawd ob leeg zaum nram qab, mam li ua tib zoo ntxias kom Seev Yees zoo siab. Thiaj li hais rau Seev Yees hais tias, koj tsis txhob ntshai, txhob quaj thiab txhob qw, tsam ho lam muaj neeg hnov, ces lawv hu tub ceev xwm, thaum ntawd peb haj yam yuav raug teeb meem loj. Thaum ntawd Seev Yees ces tsuas yog quaj li quaj lawm xwb, thiaj li hnov Seev Yees tus hluas nraug hu xov tooj rov qab mus qhia rau Seev Yees niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, kuv coj neb tus ntxhais Seev Yees mus ua kuv poj kuv sev lawm, es kuv hu los qhia rau neb paub kom neb tsis txhob nrhiav nws lawm xwb. Ib ntsis no xwb ces yuav muaj neeg tuaj fi lub xo rau neb lawm thiab. Thaum no mas haj yam ua rau Seev Yees quaj heev li. Nws hnov nws niam nug ib los hais tias, kuv xav nrog Seev Yees tham ob peb los seb. Tab sis Seev Yees tus hluas nraug yeej tsis pub Seev Yees niam nrog Seev Yees tham li. Nws thiaj li hais rau Seev Yees niam hais tias tam sim no Seev Yees quaj heev, thiab nws tsis tau zoo siab li. Ib chim no yog hais tias nws zoo siab lawm mam li hu los es nws nrog koj tham. Thaum mus yuav txog tsev xwb ces twb hu mus qhia rau niam thiab txiv paub es kom npaj qaib tos yuav lwm qaib lawm. Tsis ntev ntawd ces lawv kuj mus txog tsev thiaj li muab Seev Yees nkawd lwm qaib tag, thiaj li coj Seev Yees mus rau sab hauv tsev. Thaum ntawd mas Seev Yees haj yam quaj thiab tu siab heev. Xav zoj hais tias zaum no es txawm tsis yog mus ua si ib chim ib tsam es yuav rov qab mus tsev mus nrog niam thiab txiv nyob lawm. Txoj kev mus ua nyab es nim yog mus li no lawm tiag. Thaum ua tshoob tag ntawd Seev Yees nkawd ob niam txiv kuj ua neej sib hlub los mus tau ob lub xyoos tom qab, thiab nkawd kuj muaj ib tug tub lawm. Ua ntej ntawd ces kuv hu xov tooj los Seev Yees yeej tsis txais li. Sau message ntau npaum li cas rau hauv Facebook los Seev Yees yeej tsis teb rov qab li lawm. Kuv thiaj li ua ib siab maj mam tshem kom tau Seev Yees tawm hauv kuv txoj kev nco mus, kom kuv ua tau ib siab lawm xwb. Nyob nyob kuv rov qab mus saib kuv cov qub message hauv Facebook, ua cas txawm pom ib tug Facebook user tsis pom tso duab li lawm. Ces kuv mam li ua tib zoo saib seb nws yog leej twg. Thaum kuv nyeem cov ntawv sau nyob rau hauv, ua cas ho yog kuv cov ntawv uas kuv sau rau Seev Yees. Kuv thiaj li xav zoj hais tias zaum no ces ntshe Seev Yees wb tsuas sib pom li no lawm xwb. Ua rau kuv rov qab nco nco txog Seev Yees kawg los tsis pom qab yuav ua li cas. Ces kuv thiaj li ua ib siab nrhiav dua hluas nkauj tshiab tham, thiab yuav yuav poj niam kom sai lawm xwb. Los mus txog rau thaum xyoo 2013 ntawd ua cas txawm muaj ib lub npe hu ua Seev Yees no tuaj add kuv hauv Facebook, tab sis mas nws tsis tso duab li. Kuv thiaj li xav hais tias ua cas twb ntev ntev lawm, ho rov qab pom lub npe no tshwm es nws yog leej twg tiag. Thaum ntawd kuv thiaj li tau mus txais, seb nws ho yog leej twg tiag. Tau ob peb hnub tom qab xwb ces txawm sau ib tsab ntawv tuaj nug kuv moo, thiab hais rau kuv hais tias nws ua lub neej nyuaj nyuaj siab kawg li. Thaum ntawd kuv thiaj li mam paub hais tias tus ntawd yog Seev Yees tiag. Twb yog thaum lub sij hawm ntawd nkawd ob niam txiv muaj muaj teeb meem, Seev Yees thiaj li tau khiav tuaj mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob tau muaj plaub tsib hnub ntawd, es nws thiaj li rov qab tuaj nrhiav kuv nyob rau hauv Facebook. Kuv thiaj li hais rau Seev Yees hais tias kuv tsis tu siab, kuv tsis ntxub koj thiab kuv tsis cem koj. Kuv rov qab pom koj sau ntawv tuaj qhia txog koj lub neej rau kuv xwb, ces kuv twb zoo zoo siab lawm. Koj puas nco qab thaum wb tseem ua nkauj ua nraug es wb niaj hnub muaj teeb meem sib cav sib ceg, kuv ua dab tsi tsis haum koj siab, ces koj cia li khiav mus tsev tau ob peb hnub ntawd ces koj yeej tsis zoo siab. Tiam sis koj nco txog kuv, ces koj rov qab tuaj nrhiav kuv. Thaum kuv ho tuaj saib koj es kuv ho ua tau tej yam tsis zoo rau koj, koj ho muab kuv ntiab kom khiav los mus tsev es tsis txhob tuaj tuaj lawm. Tab sis ob peb hnub tom qab ntawd wb kuj sib sib nco, wb rov qab tuaj mus sib ntsib sib cuag, los wb cia li tsis tham txog tej teeb meem yav tag los li lawm. Tiam sis hnub no koj twb mus ua koj lub neej, mus koom ib lub npe, mus nrog luag siv ib pob nyiaj, nyob ib lub tsev pw ib lub txaj, koj yuav mus nrog luag koom ib txoj kev nyuaj siab, sib pab daws ib qho teeb meem lawm, es koj cia li rov qab mus tsev, muaj dab tsi los ob leeg ua tib zoo sib hais, es tej teeb meem sib cav sib ceg thiaj li yuav muaj chaw xaus mus rau qhov zoo. Koj nco qab ntsoov hais tias tam sim no tej teeb meem niam txiv no tsis zoo li tej teeb meem hluas nkauj hluas nraug thaum ub. Koj chim rau kuv ces koj yuav khiav mus, kuv chim rau koj ces kuv yuav khiav los. Wb zoo siab thaum twg wb mam rov qab tuaj sib ntsib sib cuag. Tej teeb meem niam txiv no ces ob leeg yuav tsum tau daws kom tiav kom thiaj li kaj siab ua lub neej nyob thiaj sov tsev, sov siab, thiaj li tsis muaj muaj sib cav sib ceg, thiaj li xav ua neej nyob ua ke ntev ntev mus. Teeb meem niam txiv sib cav sib ceg thaum twg ces ob leeg yuav tsum tau los daws kom tag. Tsis zoo hais tias nyias yuav khiav nyias, ob peb hnub rov qab los nyob ua ke. Tej teeb meem ntawd yeej yuav tsis ploj mus qhov twg li. Kuv los yeej tseem muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau tshaj koj, tab sis kuv ho xav hais tias kuv los twb tsis muaj leej twg, koj twb tsis muaj leej twg thiab. Es cia kuv lam ua koj ib tug phooj ywg nyob rau ntawm no. Thaum twg koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv es koj ho tau tuaj daws kev nyuaj siab ntawm no, seb kuv puas yuav pab tau koj xwb. Koj rov qab mus tsev es mus ua zoo, mus zam txim pub rau koj tus txiv. Thov kom neb sib sib hlub mus nawb mog. Thaum tau hnov tias koj tau ntsib ib tug phooj ywg tshiab, tias tus ntawd ib tug zoo phooj ywg, kuv nrog koj zoo siab. Tiam sis qhov tseeb sai ciaj hauv siab kuv tsis hais qhia, yeej tsis xav kheev kiag kom koj muaj leej twg. Vim ntawd yuav ua rau wb sib nrug, vim ntawd yuav ua wb raib mus ua lwm tus, yuav ua rau wb nyob sib ze tsis nyob li qub. Txij tag kis mus ntshe koj thiab kuv yuav sib nrug zuj zus, tsis zoo sib hu li qub. Tiam sis lam hais rau koj ib lo tso tseg, tag kis tom ntej txawm zoo txawm phem, yog koj xav tau ib tug nrog koj share,